Nes i rioed feddwl swn i'n deud y tath chdi fel ma. Dim tan oedden ni'n 95 neu'r fath. Ges i freuddwyd nos yn y blaen bo' ni'n 95 ac yn 9 a taid. Oedd o'n beautiful, Kelvin. Ond ti'n gwybod be? Rhai pethau jyst ddim i fod. A ti jyst yn gorau bod yn ddiolchgar am beth ti'n gael. Ac mi ydw i. Dwi mor ddiolchgar am bob eiliad ges i fo chdi. Bob sgwrs, bob wink, bob ffrau, bob hug gras. Dwi'm yn gwybod sut dwi'n gario ymlaen â chdi. El mi nai. Dyna sa chdi isio, de. A dwi'n gaddo wneud drio ngor a glas i rhoi gwen ar yng ngwyneb. Ac wneud i bobl eraill chwerthin a gwenu achos dyna ddech chdi'n neud, de. Dwi'n caru chdi, Kelvin Welsh. Met gora fi. A fydd Cenhan a fi'n siarad amdana chdi ac yn sbio'r lyniau na chdi bob dydd. Fyddi ti yn ynghalon ni am beth. Mor rhyfedd gweld o'n llonydd. Jyst yn disgwyl efo'n neidio fyny a dychryn ni gyd. Dyna dyn ni gyd yn feddwl. Y peth oeddwn ni'n gallu dibynnu arno fo efo Kelvin oedd... O'n i byth yn gwybod beth yn mynd i wneud nesaf.